Ajmo da vidimo kako radi prednjač 30. Gazište je neko staro pa sam iskoristio, ali ista dimenzija, znači sve je isto. Prednji šipci mogu da se skidaju za ono jesenje riljenje. A sad nam treba ovo, znači odmah da usjeti, odmah da uzem zemlju. Na ovu držalju sam našao neku tankozidnu finu cev, popčinkovanu. Šta ću? Jednom rukom bukvalno. Evo šta nikakav mudrost, šta je? Zezanje. Ruka u džep, tap tap. Može pomalo, kad se pomanje ubode, vidiš, onda bolje usjetnje. Kad je manji razmak između uboda, a kad se može i da se pomeri malo, a onda ide već zez. Tap. Bukvalno igranje. Nema se vijene leđa, nema ništa, nema. To su tanki šiljci, to se lako utara u zemlju. To je taj čelik za poboljšavanje koji ja dobijam već okaljenog, tako da tu nema. Ovo je bolje od vila, znači i lako se to uteruje u zemlju. Jako kvalitetan čelik. Sad nemojte da gledate što nije ofarbano, ovo je naša radna verzija, ali tako? Idemo sa drugi red. Da popravimo to. Da imamo širinu. Mogu sam ovo i sa onim od 50, ali uzano mi je 50, a onda taman dva reda sa ovim i dobijem da imam dva reda za papriku. Može i levom rukom, može i desno. Univerzalno znači i za levake i za dešnjake. Jedino što je važno je da ide lagano, to je najvažnije u celoj priči. Milina. Brzo, danas čovjek može da je prerilja bez sačuvaj Bože, ne treba ti kultivata, ne treba ti ništa. Evo koliki rad mislim sad napravio i opet ide tu. Dobro, ovdje jeste mekana, redovno je riljena bašta, ali to je bašta, znači ne riljamo drumove, ali tako, nisam Kraljević Marko. More Marko ne ori drumove. More Turci ne gaste onda. Pa dobro, znaš kako, nije svaka zemlja ista, ali bez obzira i na tvrdoću, u svakom slučaju lakše će ova 4 šiljke da uđu nego ašov, da se razumije. Nema mnogo mudro. Jedino što je poenta cijele priče, gdje je tvrdo, znači prvi ubod, kao sad na primjer, ovdje krećemo odavde. Prvi ubod, znači ne ide do kraja, malo. Ajde ovdje mekano, ali pričam da je generalno ako je tvrda zemlja. Prvi ubod manje, pa je odmah ide gdje je poslije toga sve više i više. Ćemo da prikažemo mi to gdje je baš tvrdo. Onda završimo ovo. Čas posle, znači ovdje imamo otprilike koliko ovdje ima? 70-80 otprilike se dobije. Jer on jeste 30 cm, ali on još 5 cm razdrobi zemlju sa strane. Tako da dobijemo efektivu nekih skoro 40 cm u svakom slučaju. Nego da pokažemo gdje je baš tvrdo. Ne, ovam. Gdje je baš tvrdo, gdje nikad nije riljeno. Ovdje nikad nije riljeno, znači ovdje je pored betona, tu. Ovdje su, brate, prolazili i kamioni i automobili. Znači nikad ašov nije ušao. Znači šta, i plus ima kamena. Sad, kad je već kamen u pitanju, mora da se promaši. Ne može, gdje je kamen, neće naravno.
nema kamena. Evo, da ovdje neka cigla, evo, šut. Evo. Evo. Samo se vata pomanje. I kako ide? Vadi i šut. I... Ako naletite na kamen, samo se malo pomeri. Evo, ovdje nikad ašov nije ušao. Evo, samo pomanji. Zez. Op. I... Kaže ne može. Kako ne može? Može, evo više. To je to. O tome pričam. Gdje nikad nije bila bašta, sve može se napraviti bašta. Samo znači pomalo. Pomalo da se zahvati. Evo ovdje je bio zadnji odbog, sad pomeramo samo 5 cm. Da ne nađemo kamen. Ako nađemo kamen, pomerimo za toliko. Evo. Sad se tu da ima. Cigla, kamenje. Či sve može. Mnogo dobro.